Los peb noj nqaij na, tus npua no na nyob tom lub zos Daj Xas, Poom Cawv na. Tus npua loj tiag tiag na. Tsoom phooj ywg sawv daws, peb tseem nyob ze tuaj koom ne. Noj haus na, tus npua loj tiag tiag no, los saib na. Noj peb caug tag ces nej sib yuav zaum xwb na. Noj peb caug tag ces sib yuav ces noj tshoob lawm. Hnub no noj haus. Tias na, yuav khi tes na, hmo no khi tes tus tij laug tsho daj daj ntawd na, thiab tus niam tij sawv puag tod na. Hnub no lawv sib tau lawm ces zoo siab hnub no peb ua ib pluag mov peb koom cawv hnub no. Peb ces noj li noj haus li haus xwb na peb na yog. Ib chim peb yuav rub peb yuav hais nkawd cas peb mam kuj hais no los. Hnub no koj yog niam yog txiv yuav li kuv hais no koj tuaj nram no, koj tuaj tsa thiab tsa yim, koj yuav tuaj ua ntses na, koj tuaj hov no, thawj mus ne. Mas qhov no mas tsis cuag li tsis muab koj ua rau, tab sis koj yog tus txiv neeb txiv yaig, hnub no koj yuav tuaj nram dab kais, es koj tsis muaj dab tsi tham. Dej siab no yom, tej los khi tus tub tus nyab, tsis zoo nkawd ob tug ua tub ua nyab no yom, tab sis kuj pam tau ib tug npua rau nej cov niam cov txiv cov dab laug hauj, yog cov niam tij yawm yij los kuj yam yom, cov nej xub ntiag los qhov no, qhov nej kuj zam ib txoj kev rau yog peb cov niam txiv ua kwv tij thiab na. Peb neej toj qab tsa ces peb kuj pam tsis tau ib tug zoo ntsuag los rau sawv daws khaws ib dej los rau sawv daws haus los, nej los thov nej zam ib txoj kev rau peb. Tej los kuj yog hais tsis raws kev raws cai los yog tias tsis raws qab raws kev los kuj nej kuj zam txim thiab yom. Kuv paub ces tej zaum yog hais muaj txheej muaj txheem, muaj qub muaj qhua, tab sis kuv tsis paub dab tsi thiab ces kuj hais tsis muaj txheej muaj txheem tsis muaj qub muaj qhua hais kom nej rov qab los qhov no. Kuj thov nej sawv daws zam ib txoj kev los zam txim rau kuv thiab. Qhov no ces kuv luag kwv tij twb peb tau haus ib nyuag lwm cawv tso kuv mam hais yom, tab sis qhov no ces kuv kuj ua li qhov yooj yim xwb no yom. Ces sawv daws kuj zam ib txoj kev. Lub cawv no ntxhais cov txiv, cov dab laug, cov muam phauj yawg laus, cov hlob cov yau txhua leej txhua tus no mas lub cawv no tsis yog cawv dab tsi na. Lub cawv no yog ib lub cawv uas kuv thov nej sawv daws na. Lub cawv thov nej cov niam cov txiv, cov hlob cov yau txhua txhua leej txhua tus na. Yog muab hais, yog nws qhia, yog yuav muab hais mas neeg yuav cai. Tej no thiab, qhia, tsis yog nkhaus, tej hlob qhia os. Ua li no, kuv yog nej tij, hnub no kuv mus tos tau tub tau nyab no lawm, ces kuv yuav txhawb tub nyab los rau neb ua niam ua txiv na. Ces kuv pab txhawb thiab nej nrog kuv tsa thiab na. Ua li ntawd. Hnub no lawm tias hnub dawb hnub ntxuag, kuv yog los zeej nyob pem hauv teej, kuv hais lus nyob muaj meej, hnub no kuv yuav tuaj txhawb neb tub nyab neb los kom los mus nto saum lub koob txheej, lus tias kuv yog los zeej nyob pem hauv ntxwg, kuv hais lus nyob muaj hwj. Hnub no kuv tuaj txhawb tuaj tsa lawm os, hnub no kuv tuaj tsa neb lub koob ntxwg kom los nto saum lub yaj pwm no kom neb los noj qab nyob zoo. Hnub no kuv txhawb nyiaj qib txhuv ntuas, txhawb kev txij kev nkawm los ntsia rau neb tej quav npab os. Hnub no kom los nyob ua ib pawg los zaum ua ib pab hnub no. Txhawb neb los nyob ua ib pab mas los zaum ua ib pawg kom neb nco ntsoov los nrog niam pog thiab txiv yawg mog. Me no los muaj muaj nws ntau ntau lawm ne, yog lawm ne. Muab cov no rau nej, kuv khi ua ntej nej mam khi os. Muab los ntxiv, kuv tshawb tau paj ces ib chim koj tshawb lub no. Tag niam sib luag ne. Koj yaim kom tiav ces tej no mas neeg coob mas koj tsuj lwm hwv mas xov paj ntawm ua li no yom, yaim hlua ces kuv hais ob peb los rau nej cov niam cov txiv, hnub no xws li wb ob yawg los yog kuv tij, hnub no wb mus tos tub thiab tos tau nyab los rau tus tub, rau yog Nyiaj thiab Vaj Ntxawm Nyiaj nkawd ob tug ua niam ua txiv lawm. Ces yuav vam thiab cia siab nej tuaj nrog txhawb nrog nqa rau tub rau tsa, nim no sam hwm ib lo lus zoo rau tus tub tus nyab nkawd los mus ua txij ua nkawm ua peb tub peb nyab ne mog. Txhawb yuav tsa, txhawb yuav nqa, txhua leej txhawb yuav nqa. Dab ntxawg, ntxiv ob txoj ntxiv. Hnub no yog hnub dawb hnub ntxuag, luag tias hnub no kuv tuaj, yog pem tej twg ntu yog txwj pem teb yog laus, hnub no kuv tuaj txhawb tuaj tsa tuaj rub tuaj tsa, hnub no kuv tav los nrog nyab los nrog koj ua tub ua tij ua nkawm hnub no luag tias pem ntuj zoo los yog nyab neb zoo, pem teb zoo los yog neb zoo, ntuj ceeb tsheej tuam roj tim zoo los yog neb zoo mog. Hnub no ces tseeb puas tseeb kom nto plaws saum yaj ceeb lawm, meej puas meej nto plaws saum yaj ceeb zoo mog. Hnub no yog hnub dawb hnub zoo, luag tias me nyab no hnub no, hnub no yog hnub dawb, hnub no yog hnub zoo, hnub no yog niam nkaus hnub, hnub no yog hmo no yog txiv nraug li hmo luag tias. Hnub no yog hnub dawb hnub txhawb hnub tsa, hnub no kuv tsa neb los ua txij ua nkawm, rub neb los ua txij ua nkawm mas hnub no kom los neb pem ntuj zoo los yog neb zoo, pem teb zoo los yog neb zoo, pem ntuj zoo los yog neb, pem tuam txhawj txheeb txawj lwm txog tim zoo los yog neb zoo lawm mog. Ces ib sab xwb mas. Hnub no yog hnub dawb hnub zoo os. Hnub no kuv yog txiv, hnub no kuv tav nyab los nrog neb ua niam ua txiv os, niam pog txiv yawg, hnub no nyob vaj hauv tsev, hnub no tau tub tau nyab lawm, hnub no neb ua los mus ua twm daws deb laus daws nroog los tias hnub no twb pom twb qhuas los pom los hais tias zoo hnub no neb ua tub ua nyab los rau neb mas neb tsev lawm hnub no kom tawg paj txiv txiv tsuas Tau mus no na. Koj tsis npog qab. Kuv tuaj Nam Moos tuaj, nej tuaj tsev tuaj na. Npaj peg rau peb haus npias, kaus tom lees npias, haus tiag na. Noj na, hnub no peb noj pib haus npias haus dej haus cawv puav leej na. Noj na. Koj tsis noj, koj tsis noj, thaij nej noj txog no. Thaum hnub yus laus yus thiaj pom. Yeej meem noj kom khaws ntxim qab tshaj plaws no. Noj na. Noj qab tshaj plaws, noj ib diav loj tiag tiag na. Noj saib saib. Pab no noj qab dhau. Txhav li na. Noj na.